1:19:39, Leire Casarin, la più veloce della terza serie, va anche al comando della classifica.